ini aku bakal bikin DIY tutorial banana slime. Teksturnya stretchy banget, glossy, and not sticky. Dan dia juga holdable. So kalau kalian mau tahu caranya, just keep watching. Jadi pertama yang kalian butuhkan adalah lem. Kalian bisa pakai lem Raja Wali or lem box. Yang kedua, kalian bisa butuhkan lem clear glue. Yang ketiga, kita pakai body shop, tapi aku pakai clear and clear. Yang keempat, kita gunakan body lotion. Yang kelima, kita butuhkan slime egg. Yang keenam, kita butuhkan essence pisang banana. Dan alat-alat yang kalian butuhkan adalah pengaduk dan wadah. So, pertama kita tuangin lem Raja Walinya. Kalian tuangkan pakai 3 sendok. So, kita udah tuangin lemnya 3 sendok makan. So, kita bakalan tuangin lem finalnya. Saya ini bakalan botol yang terakhir. So, kita aduk sampai merata. Tuangkan airnya, aduk hingga merata ya. Kita tambahin airnya, kita aduk sampai merata. So, kalian tuangin hand body lotion. Jadi segitu lotionnya. Sabun. Dan kalian bisa tuang clear and clearnya. Aduk hingga merata. Setelah itu kalian bisa tuangin essence-nya. Tapi kalau kalian nggak pakai ya nggak apa-apa. Jadi kita tuangin. Jadi ini part 2-nya dari yang banana slime. Next kita tuangin slime extractor-nya. Kuat. Ini aduk hingga merata dan sampai mengumpal. Sebelum mengumpal, terserah kalian mau kasihin pewarna atau enggak. Jadi aku mau kasih pewarna warna kuning. Jadi kita kasih 4 tetes. So ya, ini mau jadi kita tambahin sampai aja. So aku aduknya pakai tangan aja karena kalau pakai sendok lama-lama nggak rata. Jadi ini warna kerasnya nggak kayak gini. Jadi aku mau tambahin slime egg lagi.
aku mau nambahin pewarna kuningnya. Jadi ini udah aku tambahin. Jadi ini teksturnya ini enak banget dan dia super stretchy. Ini dia super holdable. Ini super duper enak banget. Dia glossy juga.